מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף פ' עמוד א' די לעצטע פיר שורות. אמר רבי אבהו. אבער קודם לחיים לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווי מיר האלטן אט דערווייל. ס'האבן דאך געלערנט ביז אהער, ווען באקומט א מענטש א דין דו ביסט א סריס? ווען באקומט א פרוי א שטעמפל דו ביסט אן איילונית? אויף דעם האבן מיר געזאגט, הגם מ'האט שוין באמת געהאט מחלוקת'ן צו ס'איז ביי די אכצן צו ס'איז ביי די צוואנציג, לאמיר אנכאפן א general term לאמיר אנכאפן צוואנציג. דאס הייסט צו זאגן אזוי, ווען איך האב דא א יונגל וואס איז געווארן דרייצן, און איך זע ער ברענגט נישט קיין סימנים, קיין שתי שערות האט ער נאכנישט געהאט, איז קען איך קלערן צוויי סיבות, די וויי פארוואס דער האט נישט קיין שתי שערות, קען זיין אדער ווייל ער איז א סריס, אדער פשוט איז געווארן אביסל פארשלעפט, זיין סימנים זענען געקומען אביסל שפעטער, ס'וועט קומען אין א האלבע יאר, ס'וועט קומען אין א יאר. די זעלבע זאך איז אויך ביי א מיידל, כ'זע זי ווערט 12, די שתי שערות קומען נישט אן, קען זיין פשוט איז געווארן פארשלעפט, ס'וועט קומען, אדער ניין זאג איך זי איז אן איילונית. יעצט אפילו ווען איך האב שוין דא סימנים, די אינגעלע ווייזט מיר סימני סריס, די מיידל זי ווייזט מיר דא סימנים, זאלסטו וויסן ביז צו די צוואנציג איגנאריר איך די אלע סימנים, דאס הייסט איך געב זיי נישט קיין שטעמפל, איך קען פשוט קלערן ווייסטו וואס, דער בחור איז שוין 16, okay ביי די 17 האט ער באקומען די סימנים, דעמאלטס האט ער באקומען די שתי שערות, די מיידל, יא זי איז געווארן אביסל פארשלעפט, ס'וועט קומען. אבער די מינוט וואס זיי קומען אן צו 20, צו ביי מיידל אפשר ביי די 18, אפשר ביי ביידע ביי 18, דאס האבן שוין געהאט א מחלוקת פונקטליך ביי ווען, דעמאלטס זאג איך קוק אהער, יעצט גיי איך שוין נישט קוקן, אוי, ניין, דא איז א, ניין ניין ניין, דא איז א פראבלעם. דער יונגל, דער בחור, דער איז א סריס. דער מיידל, זי איז אן איילונית. פארוואס? ווייל איך האב דא צוויי זאכן. ערשטנס, איך האב נישט די שתי שערות. און צווייטנס אויכעט, איך זע זיי האבן די סימנים. איז די מינוט וואס זיי קומען אן צו די עידזש פון 20, דעמאלטס זאגט ער זאלסטו וויסן, דא האנדלט זיך פון א סריס, דא האנדלט מען מיט אן איילונית. מיר ווייסן אבער, לאמיר זאגן, ס'איז בכלל נישט דא דא קיין סימני סריס. נאר וואס די שתי שערות זענען נישט אנגעקומען, ווארט איך ביז די 35, ביז האלב פון זייער לעבן, צו זאגן okay, יעצט ביסטו געווארן א גדול. און מיט סריס האט עס בכלל נישט קיין שייכות. און פאר דעם מוז זיין דא צוויי זאכן, סיי וואס זיי האבן נישט די שתי שערות, סיי וואס זיי האבן די סימני סריס, און דעמאלטס ווען דו קומסט אן צו די עידזש פון 20, יעצט זאג איך דיר ווייסט וואס איך געב דיר דעם שטעמפל. ביי די עידזש פון 15, ביי די עידזש פון 18, דאס הייסט ווילאנג ווילאנג ס'נאך נישט אנגעקומען די stage וואס איך געב דיר די שטעמפל, קען איך זאגן okay, איך ווייס ס'נאך נישט אנגעקומען די סימנים, ביסט גערעכט, אבער ס'איז נאר א פראבלעם, כאילו אלס גדלות ס'איז געווארן פארשפעטיגט. אבער ביי די געוויסע עידזש, ביי די 18, ביי די 20, ווען איך געב אים די שטעמפל, דעמאלטס זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו האסט די סימני סריס, דו האסט דעם סימן אז דו זעסט נישט דא קיין שתי שערות, זאלסטו וויסן פון יעצט און ווייטער באקומסט דו בחור, דו באקומסט א שטעמפל דו ביסט א סריס, די מיידל זי באקומט א שטעמפל אז זי איז אן איילונית. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו, סימני סריס ואיילונית, איך האב דא א יונגל א בחור וואס האט טאקע די סימנים, איך האב דא א מיידל וואס זי האט די סימנים, אדער בן שמונה, אדער לאמיר זאגן איך האב דא איינער, א קינד וואס איז געבוירן נאך אכט חדשים. דאס הייסט אזוי, היינטיגע צייטן ווייסט מען א קינד ווערט געבוירן, נישט קיין חילוק ס'איז זעקסטע, זיבטע, אכטע, ניינטע חודש, די קינד האט זייער גוטע chances צו survive ן, און ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם, היינט אפילו אין די זעקסטע חודש קען דאס זיין. אבער אוודאי עס מאכט נישט קיין חילוק צו ס'איז זיבטע חודש, צו ס'איז אכטע חודש, ניינטע חודש, מאכט נישט קיין שום חילוק. אין די צייט פון די גמרא געווען אביסל אנדערשט. א קינד וואס איז געבוירן אין די זיבטע חודש, איז געווען נישט קיין שום פראבלעם מיט קענט לעבן. א קינד וואס איז געבוירן געווארן אין די אכטע חודש, האט נישט געהאט קיין chance צו לעבן. אבער דאך, ווען א קינד איז געבוירן אין די ניינטע חודש, האט ער קענט לעבן נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם זאגט רבי אבהו זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא א קינד וואס איז בן שמונה, ער ווייזט מיר אבער סימנים, ווי מ'וועט באלד זען, זיינע נעגלעך זענען גוט, זיינע האר זענען גוט, אויף דעם זאלסטו וויסן, okay, דאס הייסט אין אנדערע וועגן, אין אנדערע ווערטער אז דער קינד האט אפשר יא א chance, זאלסטו וויסן יעצט, אין עושין בהן מעשה, איך קוק נישט אן, לאמיר צוגיין צו די איילונית, לאמיר צוגיין צום בחור וואס האט דא געוויזן די סימני סריס, זאלסטו וויסן, דו ביסט שוין יעצט געווארן 20, פון יעצט און ווייטער האב איך דיר געגעבן א שטעמפל, דו ביסט טאקע א סריס, און פון יעצט און ווייטער קוק איך דיך אן ווי א גדול. וואס איז געווען ביז אהער, איך קען דיך נישט אנקוקן ווי א גדול. די זעלבע זאך איז אויך פאר די מיידל, זי איז געווען א איילונית. זאלסטו וויסן, דו האסט שוין געוויזן די סימני איילונית. אבער ביז צו די 20, קען איך דיך נישט אנקוקן ווי א גדולה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, פון ווען קען איך דיך אנקוקן א גדולה? דאס איז נאר יעצט וואס איך האב דיר געגעבן די שטעמפל דו ביסט א איילונית, איך האב דיר געגעבן א שטעמפל דו ביסט א סריס, פון יעצט און ווייטער קען איך דיך אנקוקן ווי א גדול. און די זעלבע זאך איז אויך, ווען איך האב דא א קינד וואס איז געבוירן ביי די אכט חדשים, זאלסטו וויסן ערשט ביי די 20, דעמאלטס קען איך דיר געבן דעם שטעמפל, אה, דו ביסט א בן קיימא. דו ביסט דאך געבוירן די אכטע חודש, נארמאל די אכטע חודש קען מען נישט survive ן, אבער יעצט אז דו ביסט שוין אנגעקומען צו די צוואנציג, און דעמאלס אלס קינד האסטו געהאט טאקע די סימנים אז אפשר יא דא דא א chance, איז ערשט ביי די צוואנציג זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אה די קינד, דאס איז א בן קיימא. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין ביידע פעלער, עד שיהיה בן עשרים, סיי די סריס, סיי די פרוי, די איילונית, זיי געב איך נישט קיין שטעמפל דו ביסט א גדול ערשט ביי די צוואנציג, און אזוי אויך די קינד וואס איך האב געמיינט ער גייט זיכער שטארבן, און למעשה האט ער יא survive ט, ערשט ביי די צוואנציג געב איך אים א טיטל, דו ביסט א בן קיימא. נאר די גמרא פרעגט בכלל איין מינוט, לאמיר זיך א מינוט אריינלייגן אין די פרשה פון דעם קינד. דא האב איך א קינד וואס איז געבוירן די אכטע חודש פון די הריון, און דו זאגסט מיר נארמאל קען עס נישט לעבן, אבער דא זאלסטו וויסן אז אויב האט ער געהאט די סימנים, ווען דערקלער איך דאס איז טאקע א בן קיימא? ערשט ביי די צוואנציג יאר. אבער דעם פרעגט די גמרא וואס איז בכלל שייך אזא סארט זאך? ובן שמונה מי קא חיי? איז בכלל שייך אז א קינד וואס איז געבוירן די אכטע חודש זאל בכלל survive ן? אז דו דארפסט מיר זאגן אז ס'קומט אן צו די צוואנציגסטע יאר, דעמאלס זאלסטו וויסן אך ווייסט דאס איז א בן קיימא. והתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, בן שמונה, א קינד וואס ווערט געבוירן די אכטע חודש, הרי כאבן, דאס קוק איך אן אזוי ווי א שטיין. ואסור לטלטלו, ער איז מוקצה, דער baby איז מוקצה, דער קינד איז מוקצה, אבל אמו שוחה עליו ומניקתו, וואס די מאמע קען יא טון, הגם לכאורה דאס קינד וועט anyways שטארבן, און ממילא קוק איך אים אן ווי א שטיין, קוק איך אים אן ווי מוקצה, מעג די מאמע זיך איבערבייגן און זי קען אים זייגן אזוי, מפני הסכנה, א סכנה פאר די קינד, וואס דאס וואלט נישט אזוי שטארק געשטערט, ווייל די קינד וועט anyway נישט survive ן, אבער פאר די מאמע דאס איז א סכנה, זי וועט האבן צופיל מילך, איז עס א סכנה פאר זי. איז פאר דעם זאלסטו וויסן אויף אזא סארט אופן וואס זי רירט נישט אן דאס קינד, אויף אזא סארט אופן קען זי גיין געבן עסן דאס קינד. פארוואס קוק איך אן די מצב אזוי צו דעם קינד? תירוץ איז ווייל די קינד איז געבוירן די אכטע חודש, אין אכטע חודש ווייס איך זיי האבן בכלל נישט קיין chance. און מילא דארף איך פארשטיין, וואס קומסטו מיר דא פארציילן רבי אבהו? ס'קומט אן די צוואנציגסטע יאר געב איך מיין טיטל א בן קיימא? ס'נישט שייך אזא זאך, און פון דעם פסק'ן איך טאקע אז די קינד איז מוקצה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הכא במאי עסקינן כשגמרו סימניו. ביסט גערעכט טאקע נארמאל א קינד קען נישט survive ן. אבער ווען קען א קינד יא survive ן איך זאג דיר ביי די צוואנציגסטע יאר דעמאלטס געב איך אים טאקע די טיטל פון א בן קיימא, איז ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט אז גלייך ווען ער איז געבוירן האב איך שוין געזען די סימנים, אה, זיינע סימנים זענען ארויסגעקומען אינגאנצן. ווי די גמרא איז יעצט מסביר, די נעגלעך, די האר איז שוין אינגאנצן נארמאל, דתניא אזוי האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, איזהו בן שמונה, וועלכע קינד איז א בן שמונה וואס איז טאקע מוקצה, דאס איז כל שלא כלו לו חדשיו, אז זיינע חדשים האבן זיך נישט געענדיגט, אין אנדערע ווערטער ער איז געבוירן די אכטע חודש, מיט אים האב איך א פראבלעם. דאס איז שיטת תנא קמא. אבער רבי אומר רבי זאגט ניין זאלסטו וויסן סימנין מוכיחין עליו. די מינוט וואס איך האב דא סימנים קען איך מחלק זיין, ס'שטערט מיר נישט אז די קינד איז געבוירן די אכטע חודש, דאס אליינס איז נאכנישט קיין פראבלעם. נאר וואס סימנים מוכיחין עליו. וואס מיינט עס צו זאגן? שערו וציפורניו שלא גמרו. איך זע אויף אזא קינד ווען ער איז געבוירן די אכטע חודש, און איך זע זיין האר איז נישט נארמאל, זיין נעגלעך איז נאכנישט נארמאל, דעמאלטס פארשטיי איך אזא קינד האט נישט קיין chance. אויף דעם זאגט די גמרא אבער קען איך מדייק זיין פון רבי, דאס הייסט דו מאכסט אוועק א קינד, און דווקא אין אזא סארט פאל ווען די קינד זעה איך זיינע סימנים זענען נישט אינגאנצן, דווקא דעמאלס זאג איך זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין בר קיימא, דווקא דעמאלס זאג איך אזא קינד איז מוקצה, קען איך אבער מדייק זיין אין שיטת רבי, טעמא דלא גמרי, דאס איז דווקא ווייל טאקע עס נאכנישט געווארן געענדיגט די סימנים, אז איך זעה זיינע האר נישט נארמאל, איך זעה זיינע נעגלעך איז נאכנישט געוואקסן נארמאל, אבער הא גמרי, קען איך אבער מדייק זיין שיטת רבי, אויב אבער האבן זיי זיך יא געענדיגט, אמרינן זאג איך, האי בר זיין הוא, באמת דאס קינד איז א בר זיין, ואישתיור הוא דאישתיור. נאר וואס, ס'האט זיך פארשלעפט אינעם בויך פון די מאמע, דאס הייסט ער איז געבליבן נאך א חודש, און פון דעם באמת דאס קינד איז א קינד פון די זיבן חדשים. ווייל נאך זיבן חדשים איז ער שוין געווען אינגאנצן גרייט, און ווי ווייס איך דאס די פאקט וואס יעצט האט ער גאנצע סימנים, זיינע האר איז גוט, זיין נעגלעך איז גוט, ווייס איך באמת דאס איז א בן זיין, נאר גראדע האט ער זיך פארשלעפט פאר נאך א חודש איז ער ארויסגעקומען די אכטע חודש. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען האט מיר די ברייתא געזאגט אז אזא קינד איז מוקצה, מען דארף אכטונג געבן ווי אזוי מען פירט אזא קינד, דאס איז אלעס ווען ער האט נישט קיין געהעריגע סימנים, אבער זאלסטו וויסן ווען ער האט געהעריגע סימנים, אויף דעם זאלסטו וויסן, ער איז מסודר ער קען לעבן. יעצט ווען באשטעטיגט טאקע אז ער איז okay? אויף דעם זאגט רבי אבהו זאלסטו וויסן, ווי מ'האט פריער געזאגט, ער האט זיינע סימנים, און דו וואלטסט געמיינט okay קוק, ער איז דאך געבוירן מיט זיינע סימנים, אויב אזוי לכאורה קען איך שוין זאגן ער איז א בר קיימא די מינוט וואס ער קומט ארויס אדער אפשר אביסל שפעטער. אויף דעם זאגט רבי אבהו ניין זאלסטו וויסן, די טיטל בר קיימא דאס באקומט ער נאר ביי די צוואנציג יאר אלט, אזוי ווי די אזוי ווי דער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, אזוי ווי די מיידל וואס קען נישט האבן קיין קינדער, ווען באקומט זי דעם טיטל, ווען באקומט ער דעם טיטל, דאס איז נאר ביי די צוואנציג? איז דא אויך די בעיבי וואס איז געבוירן ביי די אכט חדשים, ווען באקומט ער דעם טיטל אז ער איז א בן קיימא? דאס איז נאר ביי די צוואנציג יאר אלט. דערציילט די גמרא, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דא, אלא הא דעבד רבא תוספאה עובדא, איך וועל ציילן א מעשה וואס רבא תוספאה האט דא געמאכט, געמאכט א אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז געווען דארטן א מעשה באשה שהלך בעלה למדינת הים, דער מאן איז אוועק געפארן למדינת הים, ואשתהי עד תריסר ירחי שתא, און ער איז אוועק געפארן דארטן פאר 12 חדשים, א גאנץ יאר דער מאן איז שוין נישט דא, איז למעשה זי קומט נאך 12 חדשים ס'ווערט איר געבוירן א קינד, קען איך קלערן איין מינוט וועמענס קינד איז דאס? איז דאס פונעם ערשטן מאן? אדער ניין, איין מינוט, שוין 12 חדשים וואס ער איז נישט דא, נארמאל די הריון דאך נאר ניין חדשים, אויב אזוי לכאו' זי האט מזנה געווען און די קינד איז פון עפעס פון א צווייטן מאן. און למעשה רבא תוספאה האט מכשיר געווען ואכשר, ער האט געזאגט נע, די קינד איז א כשר קינד, די קינד איז נישט קומט, קומט נישט פון עפעס א עבירה וואס די מאמע האט דא געמאכט, די קינד קומט פונעם טאטן. דעם זאגט די גמרא כמאן, וואס הייסט ווי קען זיין אזא סארט זאך? זאגט די גמרא ס'מוז זיין, וואס? ווייל כרבי דמי משתעי, מוז זיין, ער גייט בשיטת רבי, וואס רבי זאגט מיר, זאלסטו וויסן אז אויב מ'האט פריער געזען א קינד וואס באמת איז א קינד פון א זיבטע חודש, קען זיך פארשלעפן צו די אכטע חודש, איז דא אויך, באמת די קינד וואלט געדארפט געבוירן ווערן אין די ניינטע חודש, נאר ס'האט זיך פארשלעפט מיט דריי חדשים איז ארויסגעקומען נאך א יאר. אבער דאס איז וועמענס חידוש, וועמענס געדאנק איז דאס מ'קען דאס טון, וועט די גמרא זאגן דאס גייט נאר לפי רבי, אבער לכאורה רבי איז דאך נאר א יחיד, און פאר דעם פרעגט די גמרא ווי קען זיין אז מ'זאל דא גיין פסק'נען ווי א יחיד, אז א עובר קען זיך פארשלעפן אין די מאמע אויף א חודש, אויף צוויי חדשים, אויף דריי חדשים, און זאגן זאלסטו וויסן דאס קינד איז א כשר'ע קינד, ווען איך ווייס קלאר רבנן זאגן מיר ניין, ס'נישטא אזא זאך, ווי רבנן האבן פריער געזאגט זאלסטו וויסן, אכטע חודש מיינט אכטע חודש, ס'נישטא וואס צו רעדן. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט אבער ער האלט טאקע יא ווי רבי, אבער איי ס'איז די קעגן רבנן וואס זיי זענען די רבים, איך טו זאגן אזוי, כיוון דאיכא רבנן רבי שמעון בן גמליאל, וויבאלד ס'איז רבי שמעון גמליאל אויכעט וואס זאגט די זעלבע זאך, דאמר משתעי, אז וואס זאלסטו וויסן, וואס ער האט געזאגט יא ס'קען זיך פארשלעפן, אויב אזוי כרבים עבד, איז דאס נישט נאר פשט ער איז געגאנגען מיט שיטת רבי, ער האט געהאט שיטת רבי אויף זיך, ער האט געהאט שיטת רבי שמעון גמליאל ביי זיך, נו. זיי צוויי קעגן רבנן, ווער נאר רבנן זענען ווייסט מען דאך נישט קלאר, וויפיל זיי זענען ווייס איך דאך אויך נישט קלאר, אבער דו האסט שוין צוויי דעמאלס זאלסטו וויסן אז צוויי האלטן ס'דא אזא מושג אז א קינד קען זיך פארשלעפן, דעמאלס קען איך דאס אננעמען, און פאר דעם זאלסטו וויסן האט ער גוט גע'פסק'נט, דאס קינד איז א פיינע כשר'ע קינד. ווי זע איך טאקע די שיטה פון רבי שמעון גמליאל? אויף דעם זאגט די גמרא דתניא, רבי שמעון גמליאל אומר, כל ששהה למד יום באדם אינו נופל. רבי שמעון גמליאל זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך קוק נאר לאמיר דא ווארטן דרייסיג טעג, דאס קינד האט survive ט, דאס מיינט דאס קינד איז א כשר קינד, ס'איז נישט קיין נופל. ווי קען ער גיין פסק'נען אזא סארט זאך נאך דרייסיג טעג איז okay? תירוץ איז ווייל ער האט געוואוסט, א קינד אין א אכטע חודש קען נישט survive ן, אויב ס'איז אדורכגעגאנגען אבער יעצט א חודש, ס'איז אדורכגעגאנגען די דרייסיג טעג, און דאס קינד לעבט נאכאלץ, ווי קען זיין דאס קינד לעבט? אלא מאי דאס קינד איז באמת א זיבן חודש'ליכע baby, נאר גראדע האט זיך עס פארשלעפט און פארדעם זאל עס קומען אביסל שפעטער, און מילא זאגט ער פשוט give it a chance, לאמיר ווארטן אביסל, לאמיר זען וואס געשעהט מיטן קינד, אז די קינד survive ט ווייסטו אז דאס קינד איז באמת א קינד וואס האט זיך פשוט פארשלעפט. זעה איך אז שיטת רבי שמעון גמליאל איז אויכעט, ס'איז דא אזא מושג ווי א קינד זאל זיך פארשלעפן, און אויב אזוי ווען ער האט דא גע'פסק'נט זאלסטו וויסן, דאס קינד איז א ערליכע קינד, נישט קיין ממזר, פארוואס ווייל ער געהאלטן ווי רבי ווי רבי שמעון גמליאל, אז ס'קען זיך פארשלעפן האט ער געזאגט דאס קינד איז א כשר'ע קינד. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, איזהו סריס חמה, אונז האבן דאך יעצט גערעדט, סריס אדם, סריס חמה, מחלוקת, רבי אליעזר, רבי עקיבא, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די סריס חמה. די קינד וואס איז געבוירן דא א סריס, ממעי אמו שוין א סריס, וואס זענען זיינע סימנים? ווי מ'האט דאך יעצט געזאגט א גאנצע צייט ס'איז דא סימנים, וואס זענען די סימנים? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, די ערשטע condition איז אוודאי ווי מ'האט שוין געשמועסט ביז אהער, כל שהוא בן עשרים, ערשטנס דעם טיטל פון א סריס, ווען זאג איך יא, בחור לעבן דו ביסט א סריס, דאס איז נאר כל שהוא בן עשרים. און אויך ולא הביא שתי שערות, דאס איז קלאר אז דאס גייט צוזאמען, ער האט נישט געברענגט קיין שתי שערות. ווייל אויב ער האט שוין געהאט געברענגט שתי שערות, קען איך אים נאכנישט געבן דעם טיטל אזוי. קען זיין פשוט ער איז א גדול, אלעס איז פיין און וואויל, איי ס'איז אנגעקומען אביסל שפעט, נו וואס איז? און מילא זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס גייט צוזאמען. יעצט ואפילו הביא לאחר מכאן, איז דאס זאלסטו אבער וויסן, ווען איך האב גע'פסק'נט אויף איינער ביי די צוואנציג יאר, בחור לעבן דו ביסט א סריס, פארוואס ווייל דו האסט נישט געהאט קיין שתי שערות, דו ביסט שוין צוואנציג, דו ווייזט סימנים זאלסטו וויסן דו ביסט א סריס, וואס איז ווען מארגן א טאג נאכדעם וואס ער איז שוין צוואנציג, ברענגט ער יעצט מיינע ברענגט ער יעצט די שתי שערות? אויף דעם זאלסטו וויסן, אפילו הביא לאחר מכאן, הרי הוא כסריס לכל דבריו. דער בחור דער האט א טיטל ווי א סריס. אה יעצט האט ער דיך יא געברענגט, אפשר וועסטו תולה זיין דו ווייסט פארוואס ער קומט שפעט פשוט ווייל עס האט זיך האט זיך פארשפעטיגט די סימני גדלות פון אים, איז נאר געווארן א גדול און נאר געווארן mature ביי די צוואנציג מיט עפעס, דאס זאג איך שוין נישט. די מינוט וואס ער איז געווארן צוואנציג, און איך זע יעצט ביז ער איז צוואנציג האט נישט געהאט קיין סימנים, האט נישט געהאט די שתי שערות, זאלסטו וויסן מיט גדלות האט עס גארנישט איינגעלייגט, וואס איז די פראבלעם דו ביסט א סריס? מארגן האסטו געברענגט, פיין זייער פיין און וואויל, דאס טוישט גארנישט און דו בלייבסט א סריס. איז לאמיר דען אביסל אדורכשמועסן, לאמיר געבן די סימנים, וואס איז טאקע וואס ווייזט מיר אויף סימני סריס? דאס הייסט חוץ דעם וואס ער האט נישט קיין שתי שערות, חוץ דעם וואס ער קומט יעצט אן צו די עלטער פון צוואנציג, ווי מ'האט שוין עטליכע מאל געשמועסט, מוז ער ווייזן די סימני סריס. אויף דעם זאגט ער יעצט ואלו הן סימני סריס. ערשטנס כל שאין לו זקן, ער האט נישט קיין בארד, ושערו לקוי, האט זייער ווייכע האר, ובשרו מחליק, זיין הויט איז זייער גלאטע הויט, אזא הויט אזוי ווי א פרוי. רבי שמעון גמליאל אומר משום רבי יהודה בן יאיר, לאמיר דיר געבן נאך א פערדע זאך, כל שאין מימיו מעלין רתיחות, ווען ער גייט ארויס ברענגט עס נישט ארויס קיין רתיחות. ויש אומרים כל המטיל מים ואין עושה כיפה, דאס האבן שוין געהאט דעם סימן, האבן שוין געהאט אויפן פריערדיגע עמוד, אז ווען ער גייט ארויס דעמאלטס מאכט עס נישט קיין כיפה. ויש אומרים, ס'דא אנדערע וואס זאגן א זעקסטע זאך, כל ששכבת זרעו דוחה, זיין זרע איז נישט דיקליך, ס'איז מער אזעלכע פליסיג, אזעלכע דין. ויש אומרים ס'דא אנדערע וואס זאגן נאך א זאך, כל שאין מימי רגליו מחמיצין, אז ווען מ'לייגט עס אוועק אין א כלי הייבט עס נישט אן צו שמעקן. אחרים אומרים לייגן צו, א אכטע זאך כל שרוחץ בימות הגשמים, ער גייט זיך וואשן בימות הגשמים ואין בשרו מעלה הבל. ר' שמעון בן אלעזר אומר א ניינטע זאך, כל שקולו לקוי, ואין ניכר בין איש לאשה, מ'קען נישט דערקענען אויף זיין קול איז דאס א מאן איז דאס א פרוי. איך מיין אז דאס איז אלעס די סימנים, מ'וועט באלד זען, מוז איך האבן די אלע ניין סימנים צוזאמען, אדער ניין, איינס פון זיי דאס איז מיר גענוג, דאס וועלן מיר זען אין א מינוט. אבער על כל פנים דא האב איך א גאנצע ליסט פון זאכן וואס זענען סימנים, זאלסטו וויסן, דא האסטו די סימני סריס. לאמיר גיין צו א מיידל, ואיזו היא איילונית, וואס מאכט זי א איילונית? כל שהיא בת עשרים ומטה, דאס איז אוודאי די condition ביי די צוואנציג דעמאלטס ערשט באקומסטו דעם טיטל, ולא הביאה ב' שערות, און דאס איז קלאר, זי שטייט יעצט ביי די צוואנציג, און זי האט נישט געברענגט קיין שתי שערות, זאג איך מער נישט, אה, ס'פארשלעפט זיך די גדלות פון זי, זי איז נאכנישט געווארן קיין גדולה, ניין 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 ניין, דו באקומסט יעצט א טיטל. אבער זאלסטו וויסן, ואפילו הביאה לאחר מכאן אפילו נאכדעם נאכן צוואנציג, נאכן צוואנציגסטן יאר, יעצט קומט זי מיר מיט די שתי שערות, הרי כאיילונית לכל דבריה גארנישט טוישט זיך נישט, דעם טיטל פון איילונית דאס האט זי יעצט. ואלו הן סימניה, לאמיר זען וואס די סימנים ביי זי איז, כל שאין לה דדים, ומתקשה בשעת תשמיש, עס איז שווער פאר זי תשמיש, רבי שמעון גמליאל אומר כל שאין לה שיפולי מים כנשים, עפעס א חלק פון איר body נישט נארמאל ווי אנדערע פרויען, רבי שמעון ברבי אלעזר אומר, כל שקולה עבה זי האט א דיקליכע קול ואינה ניכרת בין אשה לאיש, מען קען נישט מען קען נישט דערקענען איז דאס א פרוי איז דאס א מאן, פון קול אליינס קען איך עס נישט דערקענען. ווייטער דאס זענען סימנים, דאס הייסט ווען איך האב דא א פרוי, זי איז צוואנציג, זי האט נישט געברענגט קיין שתי שערות און יעצט איז דא דא סימנים, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן יעצט האסטו באקומען דיין טיטל, דו ביסט אן איילונית. זעט מען האט מען געלערנט סימני סריס, יעצט ווען איך שטיי דא ביי די צוואנציג, און איך קוק דא אן די סימני סריס וואס מיר זייער וויכטיג יעצט צו באשטעטיגען, האב איך דא א סריס, האב איך דא אן איילונית פאר מיך, איז רב הונא אמר רב הונא זאגט זאלסטו וויסן, יעצט וואס איך ווייס קלאר, שתי שערות איז נישט דא, צוואנציג איז זי, סימנים איז דא, okay, לכאו' דאס איז א איילונית, דאס איז א סריס. זאגט אבער רב הונא, עד שיהיו כולם, די גאנצע ליסט וואס איך האב דיר דא פריער געברענגט, ניין זאכן ביים מאן, פיר זאכן ביי די פרוי זאלסטו וויסן, די אלעס דארף איך האבן, I have to check יעדע box פון דעם, אה, איך זעה דאס איז אלעס טאקע דא, יעצט באקומסטו א טיטל, א שטעמפל, דו ביסט א סריס, דו ביסט אן איילונית. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, אפילו באחד מהן, אפילו נאר איינס פון זיי, איך מוז נישט אדורכגיין די גאנצע ליסט, איך האב דא איין סימן, צוזאמען אז ס'נישט דא קיין שתי שערות, צוזאמען מיטן עידזש, זאלסטו וויסן, דאס אליינס מאכט דיך שוין פאר סריס, דאס מאכט דיך שוין פאר איילונית. און די גמרא שמועסט אויס, די גמרא איז מסביר אזוי, היכא דהביא שתי שערות בזקן, אויב אבער לאמיר רעדן, זאל מען רעדן פון א מאן, ער איז א סריס, און יעצט האט מען געזאגט איך האב דא מחלוקת דארף איך האבן אלע דארף איך נישט האבן אלע, זאגט ער ניין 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 ניין, אויב דער בחור ער ברענגט מיר דא שתי שערות אויפן בארד, דעמאלטס כולי עלמא לא פליגי, דאס הייסט סיי רב הונא סיי רבי יוחנן ביידע האלטן לא פליגי דעד שיהיו כולן, אז ער האט שוין א בארד, דאס הייסט דאס האט ער, וואס באמת דאס איז איינע פון די סימנים, אבער דאס האט ער דאך, דעמאלטס איז כולי עלמא מודה, די גאנצע ליסט אלעס מוז שטימען, ווייל די מינוט וואס ער האט א בארד מיינט אה, אפשר נישט פון די ordinary, אפשר נישט די נארמאלע זאך דא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן א טיטל סריס קען איך אים נאר געבן ווען ער טאקע די גאנצע ליסט האט ער נישט. כי פליגי ווען איז די מחלוקת צווישן רב הונא מיט רבי יוחנן בשלא הביא, קיין בארד האט ער נישט, יעצט האב איך דא א מחלוקת, okay, די בארד האט ער נישט, פיין, אויב אזוי יעצט דארף איך בודק זיין, איך האב דא א סריס לכאורה, ניין? מוז איך האבן אלע סימנים, אדער ניין איז גענוג מיט איינס פון זיי, און דאס איז דא די מחלוקת צווישן רב הונא מיט רבי יוחנן. דערציילט די גמרא אלא הא דאמר להו רבה בר אבוה לרבנן, וואס רבה בר אבוה האט געזאגט צו רבנן, עיינו ביה ברב נחמן, ער האט געוואלט נעמען רב נחמן אלס איידעם, זייטס בודק אויף אים, אי בשרו מעלה הבל, גייטס אריין אין מקווה דארטן ווי ער באדט זיך, ווי ער וואשט זיך, זיי בודק די איין סימן פון מעלה הבל, איז עס דאס יא אדער איז עס נישט? פארוואס ווייל איתיב ליה בתא, איך וויל אים געבן מיין טאכטער וויל איך אים געבן. דאס הייסט ער האט בודק געווען פאר איין סימן, און אויב די איין סימן איז דא, דאס הייסט איך האב נישט דעם דעם פראבלעם האט ער נישט, אלעס איז פיין, דעמאלטס קען איך אים געבן מיין טאכטער. איז לכאורה זאגט די גמרא כמאן, כרב הונא, לכאורה ווייל ער האט געהאלטן ווי רב הונא אז איך מוז האבן די גאנצע checklist, איז די מינוט איינע פון די checklist איז okay ווייס איך ער האט נישט קיין סריס, און לכאורה איז אלעס מסודר, איז לכאורה האט ער געהאלטן ווי רב הונא. אויף דעם זאגט די גמרא לא, רב נחמן סיכא דיקנא הוה ליה, ער האט געהאט א קליינע בערדל, ער האט געהאט אביסל האר האט ער געהאט, און אויב אזוי ווייס איך דאך שוין לכולי עלמא מוז איך האבן אלע סימנים, זאגט ער אה איך האב א געדאנק, אז לכולי עלמא מוז איך האבן אלע סימנים ווען ער האט א בארד, לאמיר בודק זיין אז איינס פון זיי האט ער טאקע נישט, דאס הייסט די פראבלעם פון ארויסקומען הבל פון זיין skin דאס האט ער נישט, אויב אזוי ווייס איך אז okay קען איך אים געבן מיין טאכטער, און מילא צו זאגן ווי וועם ער האט געהאלטן, פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה פון די מעשה. לאמיר ענדיגן נאך מיט איין שורה, הסריס לא חולץ ולא מייבם אחר איילונית, איז געשטאנען אין די משנה, אויף דעם זאגט די גמרא קתני סריס דעם מיט די איילונית, היות די משנה לייגט מען דא צוזאמען דעם סריס צוזאמען מיט די איילונית, פארשטיי איך אז ס'איז דא עפעס א קשר צווישן זיי, און מה איילונית בידי שמים, אזוי ווי איילונית קען איך נישט זאגן אה ס'איז בידי אדם אדער ס'איז בידי שמים, דאס איז איילונית איז בידי שמים, אף סריס בידי שמים, אזוי אויך רעדט מען דא אין די משנה פון א סריס וואס איז בידי שמים, דאס הייסט פון א סריס חמה. און וסתמא כרבי עקיבא, פארוואס ווייל די משנה האט לכאו' געהאלטן ווי רבי עקיבא, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן אז סריס חמה ער איז נישט קיין קאנדידאט בכלל, דאמר ווי רבי עקיבא האט דאך געהאלטן בידי אדם אין, ווען איז א סריס בידי אדם דעמאלטס איז okay אבער בידי שמים לא, און דאס זעה איך טאקע פון די משנה, און פאר דעם זאגט ער לכאו' די משנה גייט טאקע ווי שיטת רבי עקיבא.